السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو نخدموا واحد l'exercice في chimie des électrolytes اللي الهدف ديالو calculer la conductivité spécifique de l'eau pure. هذا هو l'exercice. قال لك: calculer la conductivité spécifique de l'eau pure. Une mesure réalisée sur l'eau des robinets donne 6 fois 10 à la puissance moins 6 en moins 1 cm moins 1. Justifier l'écart avec la valeur théorique donne. عطاونا la conductivité équivalente de l'H3O+ ou de l'OH moins. On pourra confondre conductivité équivalente et équivalente limite. طلبوا منا الحساب la conductivité spécifique ديال الماء الخالص، وعطاونا القياس ديال la conductivité spécifique ديال الماء ديال الروبيني ديال الدار هادي كيساوي 6 في 10 ناقص 6 moins 1 centimètre moins 1. Justifier l'écart avec la valeur théorique، بمعنى خاصنا نعلو الفجوات بالقيمة النظرية، يعني خاصنا نحسبوا la conductivité spécifique ديال الماء الخالص وخاصنا نقارنوها ب la conductivité spécifique ديال الماء ديال الروبيني ديال الدار. معطى اخر قالك: on pourra confondre، يمكن الخلط ما بين la conductivité équivalente et la conductivité limite، بمعنى غنديرو la conductivité équivalente كتساوي la conductivité limite. تذكير: la conductivité spécifique, l'unité en moins 1 cm moins 1. La conductivité équivalente كتساوي 1000 fois la conductivité spécifique sur la concentration équivalente. بمعنى الا كان عندنا pour un électrolyte monovalent بحال NaCl، اللي حطينا في الماء كيتفك لينا Na+ Cl-. Donc هاد C équivalent كتساوي la charge fois la concentration ديال NaCl. La charge هنا عندنا plus وعندنا moins 1، يعني la charge كنعطيوها 1. كنقولوا électrolyte monovalent, C équivalent كتساوي la concentration ديال NaCl. Pour MgSO4, électrolyte divalent، كيتفك لينا في ال solution Mg2+ SO4 2-. Donc هاد Z, la charge هي 2، donc كنديرو C équivalent كتساوي 2 fois la concentration. الا كان عندنا ZnCl2, électrolyte هو divalent، كيتفك لينا Zn2+ 2 Cl-. Donc هاد la charge اللي كاين هنا 2+ وهاد la charge اللي كاين هنا 2-، donc هاد Z هادي كتساوي 2. كنديرو C équivalent égale 2 fois la concentration de ZnCl2. نرجعو التمرين ديالنا، حساب la conductivité spécifique. بما انهم عطاونا la conductivité équivalente، يمكن نجبدو la conductivité spécifique من خلال هاد العلاقه ديال la conductivité équivalente. هذه هي la conductivité spécifique. Donc غادي نخرجها من هاد العلاقه، كنديرو 1000 fois la conductivité spécifique كتساوي la conductivité équivalente fois C équivalent. باش نجبد هاد la conductivité spécifique، كنقسم على 1000 هاد الطرف ونقسم على 1000 هاد الطرف، وتمشي ليا 1000 على 1000 في الطرف الايسر، وتبقى ليا la conductivité spécifique كتساوي la conductivité équivalente fois la concentration équivalente sur 1000. هاد 1000 كتساوي 10 à la puissance 3. Donc الا طلعنا هذيك 10 à la puissance 3 الفوق، غادي تولي 10 à la puissance moins 3. Donc la conductivité spécifique في الاخير كتساوي 10 à la puissance moins 3 fois la conductivité équivalente fois la concentration équivalente. حنا بغينا نحسبوا la conductivité équivalente ديال الماء الخالص. يمكن نحصلوا على الماء الخالص من la neutralisation ديال les ions H3O+ و les ions OH-. Donc H3O+ plus OH- كتعطينا 2 H2O، يعني في ال solution عندنا les ions de H3O+ و les ions de OH- وهما اللي عطاونا 2 H2O، عطاونا الماء الخالص. كنديروا la conductivité spécifique ديال ال solution، ديال المحلول كامل، شنو كيساوي؟ La conductivité spécifique ديال H3O+ plus la conductivité spécifique ديال OH-. من خلال العلاقه عندنا la conductivité spécifique كتساوي 10 à la puissance moins 3 fois la conductivité équivalente fois C équivalent. Donc الا درنا la conductivité spécifique ديال ال solution كامله، شنو كتساوي؟ كتساوي 10 à la puissance moins 3 la conductivité équivalente ديال H3O+ fois la concentration ديال H3O+, plus 10 à la puissance moins 3 fois la conductivité de l'OH moins fois la concentration équivalente de l'OH moins. On peut confondre la conductivité équivalente par la conductivité équivalente limite. Donc, هاد la conductivité équivalente غنديرها كتساوي la conductivité équivalente limite. عندنا l'eau pure، ماء خالص، اللي ال pH ديالو كيساوي 7. قلنا la neutralisation ديال les ions H3 plus avec les ions ديال OH- كنحصلوا على 2 H2O، ماء خالص. من خلال le produit ionique de l'eau، ثابتة الجداء ايوني للماء، Ke اللي كتساوي la concentration H3 plus fois la concentration OH-، كتساوي 10 à la puissance moins 14. بما ان la concentration ديال H3O+ كتساوي la concentration ديال OH-، علاش؟ لانهم عطاونا اثنان H2O، يعني الا كانوا متساويين هاد les ions، donc غادي يتفاعلوا ما بيناتهم وغادي توقع ليهم la neutralisation، التحايد، ويعطيونا اثنان H2O. Donc هادشي كيساوي قلنا 10 à la puissance moins 14، وهادو متساويين، يعني ان la concentration ديال H3O+ كتساوي la concentration ديال OH- كتساوي 10 à la puissance moins 7. غتشد غير هادي وغادي تقسمها على جوج، وهاد ال Z هادي ديال ال concentration C équivalent راه كتساوي واحد، كيف شرحنا سابقا دابايا، لان عندنا H3O+ وعندنا OH-، les charges عندنا plus وعندنا moins، donc les charges متحيدين غير في un، ما عندناش deux plus deux moins، donc هاد Z كتساوي واحد. غادي نطبقوا اي حاجه بالقيمه ديالها، عندنا كلشي في المعطيات. غادي نلقاو la conductivité spécifique ديال ال solution كتساوي 5.5 في 10 ناقص 8 au moins 1 centimètre carré mole d'équivalent moins 1. دابا غادي نقارنوها مع ال conductivité spécifique ديال الماء ديال ال robinet. Donc la conductivité spécifique ديال الماء ديال الروبيني كبر من la conductivité spécifique ديال الماء الخالص. Ceci s'explique par le fait que l'eau du robinet contient d'autres ions plus ou moins dangereux tels que. هادشي كيفسر لينا بان الماء ديال الروبيني فيه les ions اخرين، على الاقل يكونوا هاد les ions خطيرين. يقدر يكون les ions ديال Cl-، ديال F-، CO3 2-، Fe2+، Pb2+، et cetera. ما تنساوش في الضغط على زر الاشتراك لمشاهدة جميع الفيديوهات، التوجه أسفل هذا الفيديو والضغط على رابط toutes les vidéos، وكذلك ندعوكم للانضمام إلى المجموعة الجديدة أسود المعرفة على الفيسبوك، وذلك بالضغط على groupe FB. إذا بغيتوا تطالعوا على جميع الفيديوهات اللي كاينين في القناة، كتضغطوا على أسود المعرفة وكتلقاو مجموعة ديال الفيديوهات، كتضغطوا على قوائم التشغيل ولا playlist، وهنا غادي تلقاو مجموعة ديال الفيديوهات في الكيمياء والفيزياء.